tore na leaders ba KISII program yaito ngokorande na national government mbanga maliogo wetera se ekitikiane koleta na abasani kegerata gusana tochoko konya abantu baita abantu mbarwale temegongo amaguru ngwati gubali twarorera abana baita basike bachandegete mbabwati information on gender violence ikegera umana na bakobera sikora mamumu abaga goitu orora mamumu abaga goita tato mwabo so ebinte biga byonsi pitoko kora sexual offences amendment act ego lead to awareness nero kirege to nero actually to nero gaiga Bobaracho tokote makwana na abana baitu how to kick out teen pregnancy to sangerero ni Easter holiday nimbata basani bangeri chianga chinyinge sana nimbata ndagira KISII county about 9 constituencies 45 wards ekitike women rep ngelike ne mono so igotoko genda kulingana ne budget eri toire na national government ninde no mogoko mone sana mama county oja Bobaracho wote sabantu bae twabere tokumuganyinga kientambe ne program yae ekene mama county togenda takoigwa oborito bwae buchaso mwananchi okorire gasingia ese ward mbali na intura ro Bobaracho igani gotoro no mogoke gekoera na tochigete na nendo je no wikera ni mina chigete egendo mama county arumia ni gagote binando kora ono gukani takuna kumusumbua ntungura kumusabira turamaya nyasamo konya kore gasie aikirani chiwodi Johnson na program ya yere enda toji gukwanera amangana ye county government ndoirane maiga kidogo ngagere to no mwako kabere angene nusu toji gukora totara ikirania amagania aria abantu batachorete gochio ne problem ne ringa ndora utilize pesa cheto chito kwa national government bia now for instance etubuate amana yeji para etubuate contractor yemo ecoman constituency ngima abande to wakana to gateba buna gende kinge go chigokora egekora time chigo chigotwalao na you miss time chibuate chinga kichiae igona ndo igakora twins to gateba onye ndiyare konyare kana abeke contractor yemo kire ward Bona matogo kwa naiga ndoje musika toro mwaka bwa serikali chi ward chine kitara akora ukende chi ward ingeo na chichi akunilwe ase program eyo ya constituency ndio bwata chi para chi quotation tina chira chi okora gas ndio to tenene dibesa chi pasari eto tenene tie pache tiengima tu aite tukuru assembly egagende gaonjorwa egatirwe ngao which is a control of budget amangana ina minyoka gaiga seji ready joine gaiga mogote babuna abantu batenene 15 batenene tie budget lakini ngia bata confirmed na control of budgetinga a project ngima niwo ya bata mutilated e kaira ni upak to the county assembly tonyerigere libia tonyetibia tubwatie procedure takeire egere irane emane uchikoreta chibesa of which we did yesterday but one dua korete yatirete one to expected bagende ba pro ba kore chibesa chiche egere chi program chinde je county government chigendre patirende chinga kichia procurement chinga kichia miss ejinjiri 90 na bondigete na erich kwende first financial year to abwate ndwele ndijibesa ja development almost 2 point something this financial year to abwate 5 point something of which to atumikire osene 800 wikere mna tolega bono mo expected mna chibesa jinji tumeke chiere wanengane chinga kiechi igona bondo nyina chibesa ngwira na chiro treasury echichibwenda chi circulate within our county egara economy yeito ebe stable bono mosogori ekiro mondo ni gakorera gochia asenge chibesa chito ko une serikali enene ndura chitumeka egara chikero mwana injinsa na chimokonyi okorera gwito okonana ngoringa umugavana wito tigarigeria sector ya procurement arore na kiara basugume egere barona kibakora at least nito tumeka 50% of this development money era aba fatari kubwa kutumeka 1.7% esejibesa chiritoire Yo,